Ko te 160 tau mō te Kīngitanga. Ka hoatu taku kauae. Hei moko mō te Kīngitanga. He moko mō te iwi. Mō te whānau. Mō taku hoa. Kia matara mai koutou e aku hoa rengarenga kawariki. E kore e taea te whenu kotahi te raranga i te whāriki. Kia mōhio tātou ki a tātou. Mā te mahi tahi o ngā whenu, mā te mahi tahi o ngā kairaranga, Ka oti tēnei whariki. E te Atua kaha rawa tēnei mātou i whakawhetai ana ki a koe kia homai tō whānau mō te Kīngitanga i tēnei rā. Ko koe tō tātou kaiwhakaroa tō tātou manawa. Āmene. Ki raro. Na. Tēnina. Ko te pēpe tēnina, ko tona ingoa ko Rito. I tona taha, tēnina me tēnina, ko Awhirito. Ā, rāua ngā mātua o te pēpe Nina. E Nina, ko ngā karani pē, nā, ka tapahingia mō te raranga. Te wā i ora ana taku whaea, ōna mahi i te mahi harakeke, ā, whāriki, kete whakairo. Tata kua mutu. He maha mātou, 15 o mātou, engari ko au anake te ōna tamariki i whai atu i a ia. E kore wahine e rite ki te mote, Wahine whakapaipai ka rawe rawa e. Tēnā tētahi o ngā waiata i waiata taku whaea. Koina, kōti, koiti ia. I tērā wā, ia wiki ka haere māua, māua ko taku whaea i runga i te huarahi, matara, matara ki Mangatāwhiri, ki Te Paina, ki te tapahi harakeke, hī tuna, carp, catfish even, catfish. I kai catfish kōrua? Oh, ai, ai, tā tātou whānau, ai, i, koinake ngā kai i tērā wā. Tino ataahua taku whaea, you know, mo te mo ena mahi. Tapahingia enina, na, ka mutu taku mahi. Okay. Ka mutu tana tapahi harakeke, ka haere ki te rori, ka tapu tetahi taraka o Mutuka pea, na, ka karanga ki a matou nga tamariki, Haere mai! Haere tātou i runga i te taraka ki te, ki te kāinga. I haere māua ki te marae o Waahi, ki te mahi whāriki mō te Kīngitanga. I runga i ngā marae ki te mahi ngā mahina mō te Kīngitanga. Mehemea ka tuku pānui mō te mahi, ka haere. Ka haere ki te tautoko. I whakatōngia tēnā i roto i a au. I tupu au i roto i te Kīngitanga. Ko Waikato tōku awa. He piko he taniwha, he piko he taniwha. Tainui waka Ngāti Tamooho, Ngāti Naho. Tupu au i roto i te marae o Mangatangi. Taku ingoa ko Te Ata o Te Nuia, Katipa. Te tuatahi a Taratu taku ingoa mārena. 72 tau taku pakeke. 160 years ago, our collective wakas from across the motu gathered to usher in and establish the Kingitanga. Muia ana te awa o Waikato i ngā waka e tohu ana i te ora o te kaupapa, ā, ko te Kīngi tonu tēnā me tana mokopuna a Hikairo i te puku o te waka o Tātaiora, e tohu ana i te hononga o te kaupapa ki te awa. Kāore nei he wehewehenga a Waikato iwi ki a Waikato awa. He, he tāngaengae e kore anō, kāore anō i motu i roto i ēnei tau o te Kīngitanga i tū noa atu nei. 160 ngā waka i tere ai. Ko ia ko te mana ko Tainui waka. Kei konei kē ko te āpōpōtanga o te Kīngitanga. Ko tāna kupu e hiahia ana ki te whakariterite i te tauwhanaungatanga. Tauwhanaungatanga i waenganui tonu i ngā iwi. Tauwhanaungatanga i waenganui tonu i ngā hapori. Tauwhanaungatanga i waenganui tonu i ngā kāhui ariki puta i te ao. Tauwhanaungatanga ki ētehi atu o ngā whenua puta noa, puta noa. Kei te tīmata tā ngā mahi harakeke ki te hanga i tētahi kono, he pereti pea mō te kai, nē? Āe. Pēni te mahi. Ka tapahingia i konei. E ono ngā, ngā whenu, kotahi, rua, toru, whā, rima, ono, kai, nā, pēni te mahi, te nina, te nina, ki runga, ki raro. I tēnei nā. Tēnei nā, ki raro, ki runga. Pai nē? Nā, ka huringia tēnei nā. Can do it with your eyes closed, pretty much. Nā, ko mutu. Nā, ka Panga te nina i konei. Pahingia te nina. Na, te pahingia. Whiria te kono hei oranga mo te iwi. He whakanui i tēnei ekenga nui o te Kīngitanga, kua whakaritea he hākari e hāngai pū ana ki te tau 1858 me ōna taputapu kai hoki. Tērā pea karekau he pereti, te mea tuatahi. Na reira, kua hui mai te iwi ki te raranga i enei kono kai, 4000, hei whangai i te iwi ka tae ake ki te whakanui i te kaupapa, a, ehara i te mahi māmā. Te rūmātiki o ringaringa o āta haere. Mai anō, mai e te mahi. Pēhea te roa ka oti i a koe te hanga? Waru miniti. Waru miniti. Oh, maybe ten minutes. Not long. Not long, about five minutes, less than that sometimes. Engari mā Rauringa ka oti ngā mahi. A lot of marae within Waikato are helping, Ngāti Tipa, Ngāti Mahanga, Ngāti Haua and others, and I think from the motu, the weavers up at Ahipara. Tū ai ngā mahi whakanui i te whakawahinga o Kīngi Pōtatau Te Wherowhero 160 tau ki muri. Pūtia te rito o te harakeke, kei he te kōmako e kō, kī mai ki ahau. He aha te mea nui o te ao? Māku i kī atu. He tangata. He tangata. He tangata. Ka hoatu taku kauae hei koha ki te Kīngitanga. Tōku tikanga ka mau ai au i taku kauae i te tau 2016. Te Koroneihana Tua Ngahuru o Kīngi Tūheitia. Rua tau i muri, i korero au ki taku hoa rangatira, Wilson, me, me pai ana ia kia mau kouae. Oh, ai, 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 i whakaaengia i te, ka, ka pai. Ai, i koro au ki oku teina, ai, i whakaae ratou. Toru ra pea, ka mate, ka mate ia. Ka nui te pōuri, ka nui te mamae, i ohorere au, i ohorere au. Ka mutu 26 te hunga i tāngia ō rātou kauae me ō rātou mataora, ā, e iwa katoa ngā ringa tāmoko. He whakanuihanga nui taioreore e kore e warewaretia. Kei konei ia. Kei konei taku māmā, kei konei rātou. Ae, I can feel them around me all the time. I te tuatahi i rongo au ngā karakia nā, karakia hōhonu. Kei te pai taku wairua, kei te pai taku hinengaro, kei te pai taku tinana. Kei te Oh, can't wait. Can't wait to get on the table. Kāre koe i te mataku? Kao. Ko te 160 tau mō te Kīngitanga, ka hoa taku kauae. He nui, he nui te kaupapa nei. 26 o mātou i whiwhi te moko kauae nei. Kī ana te whare. Pai te wairua. I te kite i atu i a rātou e mau kauae ana. Kia kaha, kia toa, kia manawanui. Nō reira e ngā iwi, kia whakarongo ki te hāpai i ngā mahi e. Tōia mai te waka nei, Kumea mai te waka nei, Ki te takotoranga takoto ai. Ki te teka tēnā mehemea kare koe i rongo i te mamae, i rongohia te mamae. He pai ngā waiata mō te whakangāwari i te mamae? Ae, ae, engari taku hie i te maranga, i te kanikani, i te haka pea. I whakaaro au ki taku hoa rangatira, me oku mātua, me e nana. Ōku kuia. He aha ngā kōrero a ngā tāngata? He aha te take i pai te wairua ki roto i a koe? Oh, pai tōu kauae, oh, awhe, awhe, i whē i mau ai tō kauae? He aha te tikanga o tō moko kauae? He maumahara. Taku hoa rangatira, tōku kaha. I heke aku roimata mōna. I whakaaro au ki ōna kōrero o māua, i te wā e ora ana ia, i mua i tōna matenga, āe, ka maumahara ki a ia. Taku kitenga te moko i pā te aroha. Pai ō rātou kōrero mō taku kauae, ā, ko te tūmanako pea ka mau rātou i te taonga nei. Mm. E piri pono ana te nākau ki te taonga nei, te taonga o te Kīngitana, ki te taonga o te motu nei. Ā, koira tōku whakatau i roto i a au, i taku whakaae kia tā taku mataora, taku moko whakairo i runga taku upoko. Me ōna kōrero e pā ana ki te Kīngitana. Ka taea te, te rapu haere i roto i nā tau 160, huhua nā kōrero. Huhua nā kōrero mō te Kīngitana, mō tērā wāhanga o taku mataora. Toru, wha. Kīngitanga! I kite mātou te ataahua o ngā konona e i runga i ngā tēpu nei. I roto i ngā konona ngā kai Māori. Oh, rawe! I haka mai a Tuheitia. Ātaahua ia. Ko ora anō te Kīngi mō tōna iwi. I rangona te ihi, te wehi, te kaha i te taha o te awara. Ae, he rongoa mō tō tinana, mō tō wairua. Mō te katoa. E rua tau nāianei mai te matenga o taku tāne. Ko pai haere nāianei, ā, engari ka maumahara ki a ia, ā, ki au nei i ngā wā katoa. I haere mā mātou me ōku whānau, tamariki, ki reira, ki te urupā, te kōrero, te karakia, te kanikani, te enu wai. Ko pai haere nā, engari ki roto i ahau, ia rā, ia rā. Ka maranga au, ka oho au, ka haere pia i ki taku taha. Engari, ai, ia rā ka maumahara ki a ia. Pai taku wairua. Ki au nei ka haere tonu ngā mahi ahakoa pō mai pō te ata ka haere tonu ngā kaupapa mō te Kīngitanga. Ki te tautoko ētahi o te motu, mehemea ka karanga rātou kia haere, a Tainui waka, ka haere mātou. Aroha mai te Atua ki ahau, i te ao me tāku e kite nei. He āniwaniwa kua whiti mai ki roto i ahau, aroha mai te Atua ki ahau. I kuru mai te mātāmua o Māri, Oh, nene, hiahia ana ahau ki te mahi harakeke i tō tā. Kia manaakihia i a mātou i runga i te ingoa o tō Tama Ihu Karaiti, hoki tō mātou Kaiwhakaora. Āmene. Āmene. Ka pai. Ā, tā tātou mahi mō te niwa. te mahi kete tīmata. Pēni te rahi, pēni te rahi, e 16 ngā whenu, nē? Ka pai? Nā, ka hoatu ki a koutou i ēnei taonga, mai te kīhini, mai te raina. Mehemea kāre haere tonu ngā mahi mō te reo, mō te harakeke. Nā. Titiro. Ka ngaro, ka ngaro te taonga nei. Ka ngaro te wairua, te kaha mō tēnei mōmō taonga o te rāranga. Tikina he rau, tikina rau. Titiro, titiro mai, peni tangohia. Titere, tō, ai, peni re. I tau mai taku kōtiro i taku taha, e hihi ana ki te mahi rāranga. Karakau ina he taringa, nē? Karakau ina e taringa i tērā wā. Me 16 ngā whenu, nē? Ai. Kei au e tai, rua, toru, wha, rima, ono. Ko hoki mai whaea, ko hoki mai au ki te whakaakongia ngā mahi nei, ā, ka pai. E moe ana koe nē, e, whakarongo, āe, oh, pai tana mahi tū. E kore e taea te whenu kotahi te raranga i te whāriki. Kia mōhio tātou ki a tātou. Mā te mahi tahi o ngā whenu, mā te mahi tahi o ngā kairaranga, ka oti tēnei whariki. Nā, tēnei te kete tīmata. Mā koutou i hanga tētahi mā koutou. Ka pai. Pai? Ai. Ai. Nō taonga, Nana. Te rangimārie ai, te rangimārie, tīmatangia te puea, tīmatangia te puia i, e i te ara whare Waikato, e tomo atu rā ki te tai rāwhiti ko Māhinārangi. Ko Māhinārangi. Ko te oati o tēnei kura i hangaia e ahau. Taku taena mai he pui kē konei, ka roa kē. Pīrangi au te hei wand, hei whakamea, ākua koe. Exit, I can't exit and I'm lonely on my chair.